Yeah, good evening, Mister Andrew. Good evening, sir. How was your day? Boss, mi nah lie fi tell yuh, mi a go ask a question yah again. Mi never know a Grenadian invent social media. Dat mi can mek video and put it pon social media is a problem to people. Boss, mi nah lie fi tell yuh. Right now, dem have mi inna court fi it. Want unu believe dis. Every time mi mek mi video and put it pon social media, is a problem to people. Yuh understand mi? Weh dem do? Dem try now, dem have a something deh. Weh dem call it, a thumb drive. So every video mi mek, dem try fi record sound from it and carry it go tell police seh mi a mek trouble wid dem. Dem nah play di video mek dem see, yuh know, and seh mi a mek trouble wid dem. Voice note from mi deh a Jamaica, mi a run weh people. Yuh understand mi? Cause even mi mother tell mi seh, "Yo, don't come a Grenada." And mi still tek up miself and come. Boss, mi a go mek yuh know who mi be now. Mi a one a di man dem, Mister Andrew, a yuh mi a talk to. Mi a one a di man dem from South East Clarendon. Yuh understand mi? And when Mister Spencer in da swear in, mi a one a di man dem weh carry Mister Spencer, put him up pon stage. Mi and di rest a youth dem from South East Clarendon. Mister Spencer know who. From Mister Spencer know Joe Dog, Mister Spencer know who. Yo, dis a youth nuh mek trouble. Den how mi fi come a Grenada now, come a mek trouble wid people? Mi a do mi video. Boss, mi a do mi video. It's a problem to people. Mi do mi video and carry mi food go a work, and mi and man inna big argument over mi food. So yuh a try show mi? Boss, dis nuh ready. Mi nah lie fi tell yuh. Dis nuh ready. A yuh mi haffi seh it to. Mi nah lie fi tell yuh, because mi never know a Grenadian invent social media. Everything mi do is a problem. Everything mi do is a problem. But yuh waan lock mi inna jail. Mi come yah come better than di people dem. A dat a wah happen, yuh know. Mi a nuh di type a man weh a go round a mek trouble wid people. Mi nuh busy wid people. Yuh understand mi? From mi deh a Jamaica, mi never run wanted. And Mister Andrew, yuh know dat. Mi never run wanted. So why mi a go lef Jamaica and come a Grenada come run wanted? Check yuh levels. Eh? These people don't like Jamaican. Yuh understand mi? And if mi tan like di rest a youth dem weh mi inna par wid, mi wouldn't deh yah so today day. A whole heap a God inna dis a youth a heart. Memba mi tell yuh. Yeah, so yuh see fight weh dem a go fight, dem cyaan stop mi. Memba dat. Di fight weh dem a go fight, dem cyaan stop mi. Boss, di type a youth dem weh mi used to par a Jamaica wid, a mi deh yah so right now. Nuff man fi give thanks. Aye, memba mi tell yuh dat. See mi come yah so and mi a easy. Mi never force miself fi come yah so. A nuh hungry mi hungry a Jamaica, dat's mi come yah so. Dat's people a try fi tek step a wi. Yuh understand mi? No, mi never hungry, mi have mi money. And people know seh mi have mi money, so dem try fi stick wid mi and try fi friend mi and carry mi come yah so come shed mi up. Memba mi tell yuh dat, boss. As mi seh again, mi mek mi video, carry mi food go a work. A man inna big argument, mi and man inna big argument over mi food. Memba dat, Mister Andrew, don't watch nothing. Mi know yuh a see dis, cause mi know yuh a follow mi pon TikTok. Yuh understand mi? Every time mi go a court, yuh a come fi protection order. All now from last year, and yuh cyaan give mi protection order or restraining order. Cause unu seh mi a mek trouble wid him. Weh deh? All now dem cyaan give mi a paper. Eh? All now, and yuh a go tell mi, oh, mek sure mi nuh mek no video, and mi nah mek no video wid she. Look how far she deh and look weh mi deh. Eh? And yuh a go tell mi bout don't mek no video wid she, like mi a mek video wid she. Who is she? Mi nuh have time fi waste. Dem a waste a time. Mi nuh have time fi waste. Better things deh ahead. Yuh understand mi? And yuh see why these people gwaan so? Mister Andrew, I tell yuh dis, mi waan yuh proud a yuh Jamaican dem. Yeah. Yuh see if dem used to bother yard, and when dem go abroad, dem calm. Because dem have ambition, dem know weh dem a bad fi Jamaica. Yuh understand mi? Mi a tell yuh dat. Yuh understand mi? And mi neither, when mi deh a Jamaica, mi neither go round and a keep up no stupidness. And a whole heap a bad man mi know. And yuh know dat. Cause if mi call some name, if yuh nuh know, Mister Spencer know. A South East mi from, and yuh know South East bad man dem. Nuh true? Aye. And mi come yah so now a try fi easy myself. From di day mi born, mi never run wanted, so why mi a come yah so fi come get lock up? Check yuh levels. Mr. Andrew, Jamaican full a ambition. Anywhere dem go inna di world, mi want yuh proud a yuh Jamaican dem. Yuh hear, sir? Jamaican full a ambition. And yuh see, through wi full a ambition, dem nah go like wi. Dem a go try all different way fi chop wi. Memba mi tell yuh dat. Boss, I'm out.